Halo semua, balik lagi sama gue Dapra. Jadi gue dipinjemin keyboard oleh teman gue untuk gue pakai beberapa hari, yaitu Logitech G515. Ini yang TKL wireless Lightspeed. Jadi buat video ini gue mau first impression gimana sih rasanya pakai keyboard ini. Nah, ini keyboard yang lumayan mahal gitu. Jadi kita pindah angle ke di meja gue. Oke, jadi ini udah pindah angle ke meja gua. Nah, untuk boxnya kayak gini. Di depannya ada gambar keyboardnya, ya serinya G515 Lightspeed TKL. Di depan ada beberapa keterangan. Ini buat switchnya dia pakai tactile yang brown. Nah, dia tactile yang brown, ada Lightspeed dongle-nya, sama ini RGB udah Lightsync gitu. Jadi nanti bisa pakai software. Sampingnya ada cuman serinya doang, pannya kosong, polosan. Nah, kanan dia ada profile dari sebelah kanannya. Jadi buat keyboard ini dia mechanical raw profile, jadi dia tipis keyboardnya. Belakangnya kayak gini. Dan untuk belakang, jadi dia udah pakai PBT keycaps juga. Kalau di sini tulisannya PBT keycaps, ada key bindingnya, mappingnya, sama layernya bisa di setting nanti kayaknya di aplikasinya. Terus dia ada dua koneksi, ada Lightspeed dongle sama Bluetooth. Terus diklaim juga buat baterainya itu dia ini 36 jam. Oke, kita buka. Penampakan awalnya kayak gini. Di sini banyak keterangan-keterangan kayak dongle-nya kayak gimana, cara setting gimana, langsung keterangan buat Logitech G Hub, sama ini adalah cara untuk pindah modenya kayaknya. Bluetooth on off. Oke. Ini pakai, wah, terang banget ya. Ini kalau dibuka dari sini. Nah, boneka kayak gini. Ini berat banget loh, asli. Oke. Nah, kayak gini kita sampingin dulu. Di sini ada dokumen-dokumenan biasa. Dalamnya ini gak tahu bahasa apa nih. Sama, oh ini ternyata baterainya bisa diganti. Di belakangnya ada tulisan buat removable. Terus ini apa nih? Ini dikasih dongle converter ini dari Type A ke Type C. Nah, dongle kayak gini. Kualitas dongle-nya tuh bagus banget loh, kayak ada feel letternya gitu loh. Bisa fokus. Dia kayak ada teksturnya gitu, terus ada kayak feel kulit letter gitu. Dapat dongle, apa lagi? Sama ini kabel chargernya. Kabelnya juga solid ya. Ada velcro-nya juga di sana ya. Ini kabelnya Type C. Oke. Lanjut ke keyboardnya. Keyboardnya kayak gini bentukannya. Ini bener-bener berat banget gitu. Gue biasanya pakai Ajas AK6, AK820 sehari-hari gitu. Ini kayak 1,5 kali lipatnya lebih berat gitu. Padahal ini tipis gitu. Ini tipis banget. Low profile. Ada emboss Logitech di sini. Dia ada 3 tombol, yaitu adalah ini mode buat wireless Lightspeed-nya, ini buat Bluetooth, ini buat kayaknya apa ini? Game mode. Sini ada indikator buat caps lock sama battery. Kita lihat belakangnya. Nah, di belakangnya kayak gini.
simple aja tapi dia solid gitu. Ada pengaturan ketinggiannya dua, ada yang 8 derajat sama ada yang 4 derajat. Jadi dia bisa disesuaikan. Sama di sini ada dongle storage-nya. Nah, ini dongle storage. Nah, jadi ini adalah Lightspeed dongle ya. Nah, kelihatan dia ada tulisan TKL G515. Nah, ini buat first impression sih, suaranya sebenarnya nggak kayak keyboard mechanical custom yang gimana gitu ya. Dia kayak suaranya agak kering gitu, tapi feel-nya enak gitu. Dia kayak ngetik di laptop jatuhnya, tapi lebih dalam aja gitu. Coba kita colokin dulu biar nyala. Nah, di sini buat lubang Type-C chargernya, di sini buat nyalain ya. Kayak gini, jadi dia ada RGB-nya gitu. Sebenarnya kalau pakai buat ngetik, nah itu normal-normal aja sih, nggak yang aneh gimana. Udah gitu, karena dia layoutnya normal, standar, kayaknya bakal gampang juga buat nyesuaiin. Ini kita lihat, dia udah keycapsnya tadi udah PBT terus shine through. Jadi si legend ini dia bakal tembus si lampunya LED-nya. Keren sih ini asli. Cuman harganya aja lumayan. Nah, ini sini ada, kalau kelihatan ya, di sini tuh ada beberapa function key yang bisa nanti diatur juga di aplikasinya. Ada apa ini? Like ini buat ngatur kecerahan si RGB-nya. Terus di sini ada next, stop gitu. Ada volume juga sama mute. Ini gak tahu nih, ini gue belum tahu nih ini apa sebenarnya. Dia kayak logo plus gitu. Kayaknya nanti harus dicari tahu di aplikasinya. Overall sih ini bener-bener bagus, solid. Suaranya juga gak sebagus keyboard custom, tapi oke lah gitu. Cuman ini tuh emang dibanderol harganya lumayan banget nih. Ini kadang 2 juta kurang dikit atau 2 juta lebih dikit. Ya, bisa dibilang sangat mahal kalau menurut gue. Karena gue pengguna keyboard 500 ribuan itu. Ini aja sih yang ini yang gue pakai sehari-hari. Tapi emang kalau secara build quality ini solid banget sih, asli. Kayaknya ada kontribusi karena baterainya gede deh kayaknya. Dia sampaikan 30 masih tadi sampai 36 jam gitu. Oke, mungkin ini buat keyboardnya, kita pindah ke tampilan gimana sih aplikasinya. Oke, jadi ini udah di layar laptop gua, layar komputer. Nah, ini udah gue install buat aplikasinya. Logic GitHub, buka. Nah, jadi langsung kedetek bahwa dia di sini ada baterai kapasitinya berapa lagi, sama tipe koneksinya. Bisa kita pencet. Dan dia ke-update gitu sesuai sama apa sih pengaturan di keyboard aslinya gitu. Si gambar-gambarnya. Nah, di sini ada like sync. Nah, yang mana bisa langsung connect ke yang di Windows-nya, bawaan Windows. Nah, tapi karena Windows gue belum di-update, nah ini jadi masih ke lock gitu. Belum ada budget buat activate dari Windows-nya. Nah, di sini nanti bisa disesuaikan dynamic lighting yang di Windows sama yang di GitHub ini dia langsung sinkron gitu. Jadi karena gue belum activate ya gak bisa dicoba.
Nah, terus di sini ada assignment juga. Nah, di sini buat assignment itu dia bisa ngemodifikasi layernya. Ada layer base, yaitu layer yang bener-bener dipakai saat ini. Ada FN sama G shift. Jadi ada 3 layer. Nah, kemudian di sini ada game mode. Jadi game mode itu tombol yang di kiri atas tadi yang ada gambar joysticknya, yang ini itu adalah game mode. Jadi game mode itu apa sih sebenarnya? Lebih ke kita tuh mau ngelok yang mana. Nah, ini kayak di sini dia defaultnya itu kalau misalnya kita masuk game mode, Windows sama right click itu dia disabled by default gitu. Tapi bisa juga disabled ditambah gitu. Misalkan kita mau matiin escape gitu bisa. Nah, sebenarnya menurut gua untuk si aplikasinya itu sederhana, tapi enaknya dia fungsional dan tampilannya tuh keren gitu. Tampilannya tuh proper banget, gak kayak gak kayak keyboard yang murahan gitu. Ya mahal sih, tapi emang proper banget aplikasinya. Udah gitu si dongle-nya ini bisa dikonekin ke beberapa device sekaligus. Misalkan punya keyboard ini terus punya mouse Logitech satu lagi yang Lightspeed gitu. Kalau dari tutorialnya tadi waktu aplikasinya diinstal itu dia bisa dikonekin. Jadi buat keyboard dan mouse itu satu dongle. Cuman gue gak punya mouse Logitech jadi gak bisa dicoba sekarang. Tapi overall buat si keyboard ini dia sebenarnya bagus banget. Dan kalau misalkan yang suka low profile, kayaknya ini bisa rekomen banget nih. Kalau misalkan yang suka low profile, apalagi build quality-nya bagus gitu, enak ininya juga. Touch-nya apa sih? Karena dia PBT, dia feel megang keycaps-nya tuh enak. Ya kayak gitu. Tapi khusus buat orang-orang beruang aja sih kalau kata gue. Kalau misalkan budget lo mepet, mendingan beli keyboard yang lain aja gitu dari merek-merek custom keyboard gitu dibanding ini. Tapi kalau misalkan BM banget, apalagi sama desainnya menurut gua oke banget, ini bisa dicoba sih gitu di harga 2 juta. Oke, mungkin itu aja yang bisa gua sampein di video kali ini. Sorry Mila kalau misalkan ada kekurangan atau kesalahan atau apapun. Thank you buat yang udah nonton. See ya.